والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفن بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidatu Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhoi bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Marilah tidak lupa kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia dan rahmatnya lah sehingga kita masih dipertemukan dalam rangka bersilaturahmi, mengamalkan daripada hadis baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu saling bersilaturahmi terhadap sesama muslim atau muslimah. Mudah-mudahan dengan silaturahmi yang sering kita amalkan ini menambah daripada Allah Ta'ala murahkan rezeki kita dan Allah Ta'ala panjangkan umur kita barataan dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berkata musannif dalam kitab atau dalam buku yang menceritakan tentang manaqib Sayyidah Khadijah, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam. Hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dari beberapa kalimat yang baru saja sama-sama kita dengarkan, ada beberapa hal yang mungkin kita dapat ambil iktibar, ambil pelajaran daripada keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Sayyidatuna Khadijah, yaitu Sayyidatuna Khadijah itu Allah Ta'ala luaskan rezekinya. Maka mudah-mudahan dengan kita membicarakan daripada karunia-karunia Allah, wabil khusus yang diberikan kepada Sayyidah Khadijah, mudah-mudahan keistimewaan tersebut akan membias atau menyebar kepada kita-kita yang hadir barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Dalam manaqib ini disebutkan bahwasanya sebagaimana yang pernah kita mendengar daripada para ulama menjelaskan bahwasanya yang namanya hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah segala sesuatu yang muncul daripada aqwal Nabi, daripada af'al Nabi, dan daripada taqriratun Nabi, dari ucapan Nabi, gawian Nabi, kata-kata Nabi. Dan ternyata selama Nabi beristrikan Sayyidah Khadijah, Nabi mengiyakan Sayyidah Khadijah itu berdagang dan bahkan menghasilkan kekayaan yang melimpah.
Maka ternyata di sini disebutkan bahwasanya ternyata Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak tidak mempermasalahkan yang namanya berduit, yang namanya sugih. Bahkan Nabi Muhammad pernah mendoakan Sayyiduna Anas yang pernah berkhadam kepada Nabi selama 10 tahun. Jadi ujar Nabi mendoakan Sayyiduna Anas, Allahumma aktir malahu wa waladahu wa barik fihima. Ya Allah, banyakiakan harta Anas, kemudian banyakiakan anak cucu Sayyiduna Anas, dan berkahilah pada dua perkara tersebut. Harta sidin beberkah, anak cucu sidin beberkah. Di sini menunjukkan bahwasanya yang pertama kali muncul di lisan Nabi yang mulia adalah perkara harta. Kalau wajar dunia waraja duit tuh, artinya harta tuh dunia aja. Ternyata Nabi memasukkan ke dalam doa sidin, ya Allah banyaki harta Sayyiduna Anas dan berkahi harta tersebut. Hanyar banyaki anak cucu Sayyiduna Anas dan berkahi pula cucu-cucu Sayyiduna Anas. Ini menunjukkan yang pertama muncul adalah masalah harta. Dan bahkan ternyata ujar ulama, makanya kadang-kadang banyaki baharta dulu hanyar banyaki bisi anak lain tepaling. Banyaki anak dahulu hanyar bisi duit ya rupiah kehiring. Anak memikirkan sing banyakan anak kamana mau ongkosi. Jadi kalau kita mau empati hadis Nabi dasar benaran, artinya bercari duit dahulu hanya karena banyak anak. Dan bahkan dalam Al-Quran disebutkan, kan dalam Al-Quran itulah masalah takdim, takhir dalam ilmu balaghah. Ternyata ulama sampai sedemikian detail. Kenapa Allah mendahulukan ini? Kenapa Allah mendudiakan ini? Makanya kan rancak kita mendengar yauma la yanfa'u malun wala banun. Yang pertama napa? Harta nang berdahulu hanyar anak. Illa man atallaha biqalbin salim. Nah, dua hal tersebut itu kada manfaat bahkan memberi mudarat kecuali orang nang Allah Ta'ala bari hati nang salim, hati nang sehat. Cocok aja Sayyidah Khadijah telah harta ada, anak banyak. Kalau lah 7 kalau riwayatnya sih dan bisi anak, harta ada, anak ada. Nah, keduanya itu bisa memberi mudarat bila nang baisi ini hatinya kada salim. Makanya mudah-mudahan kita bisi harta hati salim, bisi anak hati salim. Jadi bila ada dua nikmat nanggonol itu kada maolah kita terjerumus, artinya terperdaya lawan harta dan anak. Mudah-mudahan dengan hati nang salim, kayak apa aja Allah Ta'ala mengandakakan di harta itu, banyakkah sedikitkah, mudah-mudahan hati kada goyah. Mudah-mudahan kita kayak Sayyidah Khadijah, harta itu mudahan kada tertumpuk di tempat kita aja, tapi mudah-mudahan mau tapapai kemana, tapapai kepada perkara akhirat. Contohnya jelas Sayyidah Khadijah kemana mengarahkan harta, jelas dimanakib dipadahkan sampai habis harta sidin untuk dakwah Nabi Muhammad. Ayo kita kada kawa, kita ni kada kawa panglah ujar ulama atau kada kawa kayak Badar itu bulan purnama, bulan sabit barang, atau bulan nang setengahnya barang, atau nang
Kuricikan timbul cahaya di bulan barang ada kemiripannya lawan Sayyidah Khadijah, yaitu kawa dari harta itu dipakai gasan akhirat, gasan agama. Dan bahkan pian kalau merujuk telah entah kebetulan kah kenapa lah bila pian tata baca kitab fikih, apalagi Sabilal itu kan terdiri dari 4 rubuk. Nang pertama ibadah, nang kedua muamalah, nang ketiga munakahah, nang keempat jinayah. Jadi yang didahulukan adalah muamalah, berusaha dahulu, begawi dahulu. Amun ada duitnya berhasil hanya menjujur. Nah, bawa kawin munakahah. Nah, dasar beneran. Kenapakah lah kadang-kadang kalau kita berpikir, cerdasnya ulama nih, kalau meruntut bahwasanya kasini dahulu, amun sesuai rumusnya, faedahnya nyaman atur, nyaman daripada menjalani kehidupan. Nangaran yang ngalih ini karena kita bahaya tahu. Artinya bahaya tahu tuh bebarang aja. Pokoknya nang mana nang pina terbuka jalan ambil, nang terbuka jalan diambil. Amun orang misalnya belajar menuntut ilmu atau mengaji rajin ke majelis taklim, maka insya Allah ada aja tuh model nang ibarat syair nang rancak kita dengar telah dari kayak guru sokumpul kala. Ya Sayyidi ya Rasulullah khud biyadi mali siwaka wala alwi ala ahadi fi kul antasi. Sebelumnya ada lagi fa anta nurul huda fi kulli kainatin wa anta sirrun nada ya khaira mu'tamadi. Allah Allah Allah. Nah, kalau kita artiakan toh, ya Sayyidi ya Rasulullah, wahai tuan ulun, wahai pemimpin ulun, ya Rasulullah, khud biyadi, ambil jumput tangan ulun, arahakan ulun kamana berjalan, kamana ma'arah, mali siwaka, kadada bagi ulun selain tiyan wahai Rasul, alwi nang kawa ulun harap, ala ahadi. Artinya atas siapa jua pun Rasul, wahai Nabi, wahai baginda Nabi Muhammad, hadada nang kawa menyampaikan ulun berjalan salik menuju Allah kecuali pian naja. Dan di antara cara salik kepada Allah di dunianya, di negeri syariatnya bujur, dunianya bujur, maka akhiratnya pun bujur. Kenapa? Kita hendak mencari akhirat, otomatis dunia dahulu nangkas. Amun syariatnya, dunianya kada pas, maka insya Allah singgah merantau ulang ke negeri neraka. Kedahapun pulang lah kita madem nila ke Indonesia, ke negeri dunia aja kita madem sudah. Dari negeri surga Nabi Adam madam ke negeri dunia, jangan hakun lagi kita madam ke neraka. Neraka bukan kampung kita. Kenapa? Karena di dunia aja lapah. Ibarat lapahnya tuh napa ya? Ujar ulama atau ujar penjelasan dalam kitab, di dunia ini halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Nang halalnya aja dihisap, nang halalnya tak, nang nyata boleh dimakan, bagus dimakan, itu dihisap. Apalagi nang haram, nang nyaman aja, nikmat aja lapah,
bisi harta nikmat, bisi anak nikmat, bisi rumah nikmat, bisi segala macam nikmat. Ia lapah dua. Apalagi kada bisi. Artinya bisi rumah ada, bisi anak ada, makinnya tambah lapah. Jadi mudah-mudahan nang di dunia sudah lapah ini jangan pulang kita berniat hendak berlapah-lapah di neraka. Kemudian sambungannya fa anta nurul huda, maka engkau wahai Nabi nur cahaya petunjuk. Nah, petunjuk napa? Amun kita memaham secara zahir, ya petunjuk Quran hadis yang disampaikan oleh Nabi dengan segala macam praktek yang Nabi jelaskan, Nabi ucapakan, Nabi gawi, Nabi sampaikan. Adapun nurul hudanya sama juga, kalau zahirnya seperti yang tadi, maka nang batinnya adalah hubungan kita lawan baginda Nabi. Bila awak kita isinya nur, maka sifatnya apa? Huda, dapat petunjuk juga. Maka kayak apa supaya dapat petunjuk? Hubungkan diri lawan Nabi. Zahirnya dapat, batinnya dapat. Fi kulli kainatin. Kalau diarti ada mengartikan terjemahnya kainah itu keadaan. Bisa juga diartikan pada setiap makhluk kainat ya. Setiap makhluk alam semesta ini menunjukkan bahwasanya Nabi ada nurul huda, ada di setiap bahasa kita tuh titik dari titik itu muncul alam semesta. Nah, di situ ada hubungan kita lawan baginda Nabi. Kemudian wa anta sirrun nada, dan engkau wahai Nabi sir, rahasia nada. Ternyata nada itu ketuhanan. Nada itu kan asalnya nida. Siapa yang rancak di nida? Siapa yang rancak di kiau? Siapa yang rancak di munajati? Yaitu Allah. Pian itu wahai Rasul adalah rahasia Tuhan. Wa khairu fa anta sirrun nada, ya khairamu tamadi, sebaik-baik nang kawa dipingkut, nang kawa diperpegangi, nang kawa dimusahadahi, nang kawa dijadikan tujuan perasaan, keyakinan dan keimanan, itu adalah khairu mu'tamadi, wahai Nabi Rudiyadi. Mudah kita dijumput Nabi tangan kita barataan dengan sebab membaca manakib Sayyidah Khadijah. Nah, mungkin itu yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta maaf, minta